Kedamtang Chiti achiklo niphai 10 arni Women Students Association amahang kapathekpon. Lasonsi Chiti achiklo niphai 15 arni Diphu arongsopi along kedo Hempi Hotel along Women Karbi Students Association, Karbi Rong Asar Amei lapen KSA do-an atum pen bangso Women Karbi Student Association kesengpon aputhak mei ingniponlo. Bangso amei along Women Karbi Student Association atum pen kaningjepon ateng ke so-arlo atum apran kacheraikomji aphansi Women Karbi Student Association amahang pathekpon nangkoklo lapen nelitum ke political ajoine methang jongjong apok aphan le Women Karbi Student Association kapathek kali pusi ningjepon. Bonta isi pinpur dammi halapu Karbi Rong Asar Amei atum ahin pen KSA kapachingrumji aphansi dote sangse Karbi Rong Asar atum keklem kedam chepadukponlo lapen KSA klaivet kedoji aphan chesekponlo. Bonta non apor KSA amen pen Women KSA kesengpon ke KSA asong aphan kelangrem lapen KSA aphan karkan ason nangmantang. Athe KSA pulote lo kacharli riso ejang aphansi KSA pu kehokponlo lapen KSA henlo Karbi akhei amoi arbung archaklo pusi solangdo Karbi arat atum hokponlo. Tangte non apor kopi apotsi KSA aphan arkanpetsi Women Karbi Student Association asong kesengpon mate bangso along komatne atoi pen tong Women Karbi Student Association kesengpon ma pusi solangdo arat Karbi arat atum pen ningjepon. Lasi Women Karbi Student Association amen hokponpe ra Karbi asong pen chi-ir asonte meparji pusi Karbi Student Association klembang lapen Karbi Rong Asar Amei atum pen bangso amei along lamvoi pidun. Bangso Women Karbi Student Association kesengpon amei along lamthe kachetontedet ajok penang hur chodut asonsi thekponlong. Lapen bangso asong kesengpon ke chokche pusi KSA lapen rat atum kham khedun. Diphu pen Haraskin Bey report, North East Pei News. Ante people lo hai kan thaklen to. Nelitum KSA along dar lo photo. Nelitum women atum aphan nelitum preference pipon. Ante nelitum preference pon pame ma? Ha? Nelitum women aphan respect pipe ma? Pon ma ke pini nelitum ta pilo ma ke. Nangtum KNC dunnon. Women Justice Forum along dunnon. Kaprek kaprek women organization sengnon. KSA amen enang nilo ke, ha? Laso problem lo nelitum lar. Yes, immediately, non aklemo. Lamta, lamta. Immediately, non aklemo. Nangli lapu kali. People like aggressive right ke, nelitum crime ke, dak ke claim alimati. Police si nang kaching mati. So men men ma thek oi puya bang kinang. Ilitum ta hek ko la pusa. Safety element. Safety itu ke. Lagi mana chingki choi je na sab kan ta kai je na kali na hai ko man ko je na kuna ilitum safety itu to nang ta. Kuna ilitum itu sini to ke.